Nungsijarabai chilinao maruk mapangsing maruaina Bethany Manipur gi Singlup mayambu ahanba maktada Jesu Christa gi mingda nungsibagi salam pijari yamna ishor bu thagali ngasi khoi tongan na leikhraba aikhoi physically unaba ngamdragasu aikhoi gi leifamda ngasi phawba ishorna tekta kaidana aikhoi bu thambiri haibase uba matamda asuki matik ishor bu thagat sabani ngasi aikhoi na tawgadawri base karino haiba matamda Diaspora ministry haiba asi aikhoi introduce tawzaning bani maramdi karigino hairaga aikhoi mamangi matam gumna aikhoi mafam amada lakminnaduna ishor bu khorominnaba ishor gi thagatpa isai sakminnaba amaga amabu pukning thougatpinaba natraga parthana tawminnaba ishor gi wahai taminnaba aikhoi adumaina afaba matam khudong chaba haibado aikhoi phangdre hujik ki oina tungi punsida kari oirakani karam haina leirakani haibase aikhoi haiba ngamde adumakpu hujik hak aikhoi leiringai matam asida tuminna aikhoi leibi yade aikhoi ishor gi wahai taminnagadabani pukning thougatminnagadabani parthana amaga amagi damakta aikhoi tawminnagadabani haibasi aikhoi loina khangi aduga ningsingi adugi maramna ngasi aikhoi Diaspora ministry ase aikhoi Bethany Manipur na introduce tawraga ngasi na ahanba aikhoi video message ase record tawraga semjabani date 14 Saturday gi October 2023 nimit asida masigi recording ase tawjaraga mayam tananaba aikhoi pukning thaugatpa amadi ishor gi wahaidagi asigumba asaga loina aikhoi punsi ase awaba tarabasu aikhoi harau nungaina leiba yananabagi damakta semjabani mayam pukning changna tabisi ngasi khatanate mathang asumaina video messages mayam lakani aduga articles gumba lakani poems isai asumaina makhal gi ishorna piriba talents gift mayam asina aikhoi bu utilize tawraga aikhoi amaga ma pukning thougatminasi haibani ngasi aikhoi ahan boina mayam da share tawzaning ba asi karino hairaga diaspora haiba asigi concept ase scripture ishor gi wahaida aikhoina phangbani masi haiba wahai ase natraga masigi concept ase ishor gi wahaida aikhoina yengba matamda Acts chapter 8 ki verse 1 aduga 4 da so aikhoina ugani aduga ani shubada 1 Peter gi chapter 1 verse 1 da so masi aikhoina ubani masigi wahai ase karmhaina handokpano haiba kanda scatter diaspora haibase Greek ki wahaida laye aduga aikhoina translate tawba matamda scattered haibani aikoi Manipuri da hairagadi chaithoklaga leiba mafam amata da leiba nataba tongan ba mafam da leiba haibani or dispersion punna lai minaramba adu khainaba masini aduna masigi wahai this diaspora haibase tasengnamak Bible da kanada describe tawbano haiba matamda Christian sing makhoi gi mayum natraga makhoi gi hana leiramba mafamdagi tongana chakhraba tongan ba maram na oiraga ko adumaina chakhraba sing adubu describe tawbani Christian sing chaithoktuna leikhraba sing haibani masi Bible gi matungina matam aduda karigi damakta makhoi chaithoktuna leirambano haiba taragadi due to persecution haibadi
ot nei biba Christian sing sibu makoi gi thajabagi maramna ot nei biraga wahalaga madudagi makoi tongan tongana chatkhiba chenkhiba adugi matangdani aduna Bible da masigi matang ase ekhoina yamna phajana uba phange aduga yamna important oiba biblical reference ekhoina yengba kanda Acts chapter 8 ki verse 1 asai chu pan gare masida yengba kanda the commencement of the diaspora haibase ekhoina ubani haibadi chaithoktuna leikhiba Christian singi maram asida kamaina masigi thodok se thokhibano haibase ekhoina ubani Acts chapter 8 ki verse 1 adu da yengba kanda smaina uwe at that time matam adu da yamna sathiba persecution ot nei biba ase lae kanagi mathakta Singlup singi mathakta church ki mathakta lae Jerusalem da matam adu da and they were all scattered maduda gi makoi loina chaithoktuna tungan tungan na makoi leire makoi na chatliba region sing mafam sing adudi Judea Samaria asigi mafam sing asida makoi chatlame hana Jerusalem da laiminarame yamna nungaina ishor bu khurumminaduna ishor gi wahai taminaduna adu bu persecution lakpu matam da makoi se loina scattered tawre chaithoktuna leire Judea da khara chakre Samaria da khara chakre thajaba sing Christa gi sebok sing adu tung inba sing adu matam adu da apostle sing di adumak Jerusalem da makoi leiram ki adu da yamna pukning thaugat ningai oibase karino hairaga ngasai gi Jesu Christa gi tung inba disciples sing ase Christian sing ase makoi gi response makoi gi commitment ase yamna phajai mase ekoi yamna tamjani ngai oye chile now sing madudi karino hairaga therefore those who were scattered matam aduda chaithoktuna chatkraba mi sing ado went everywhere haipani makoi mafam khuding da chatuna preaching the word ishor gi wahai ase makoi sando e haipani masigi apaba wa pau makoi gi thajabagi maram Jesu Christa gi kanbibagi maram ishor gi nungsibagi maram ase makoi chatuna sando e Acts chapter 8 ki verse 4 asida ekoina ubani madudagi kari taure haiba kanda disciples sing aduga chaithoktuna leikhraba sing adu hujiki matam gumna makoi WhatsApp leiramde phone leiramde aduga atopa hujiki khoi social medias mayam communication means mayam khoi sijinaba se leiramde adumapu matam aduda makoi direct visit chatpa natraga chithi da letter da oina iraga thaba asmaina leirami matam aduda situation se khara ing tharak pa matam asida apostle sing asina khalle hojikti aikhoi karigumba amadi tawba darkar oire haiduna chaithoktuna leikhraba Christian sing ishorgi mi sing aduga Christa gi tung inba sing aduda makoina hojik ministry ase tawba hobani madu diaspora ministry ase makoi haukhibani aduda Peter apostle of Jesus Christ Jesu Christa gi sabo oiriba apostle oiriba Peter aduna 1 Peter chapter 1 verse 1 asida mana ikiba letter aduni to the pilgrims of the dispersion in Pontus da chain kraba leikhraba aduga Galatia da leikhraba Cappadocia da leikhraba Asia da leikhraba aduga Bithynia pawbada leikhraba Bithynia si yamna lap khraba mafamni matam aduda aduna smaina chaithok kraba laga leikhraba sing adudo communicate tawba hokare through letters aduga even makoi visit tawraga asmaina makoi bu keep in touch amaga ama pau phauna nabagi damakta smaina ministry ase horambani madumaina tawraga diaspora ministry ase makoina tawba hokhibani aduna actually now sing masigi maram asida aikoi karam haina aikoi hena understand tawsige karam haina aikoi masigi maram asida khangsige haiba matamda aikoi diaspora lakpagi matang asida aikoi context of persecution asigi maramda aikoi khara khangdaba yade maramdi karigino hairaga Jesu Christa na
persecution lakani Christian sing church ki mathakta awaba lakani haibase mahakna hana forewarn tawram krabani masima na haibiram krabani aduna Jesu Christa na Matthew chapter 10 gi verses 16 to 26 ki manung asida phajana mana haibi khare ekhoina loinamak padraga su ekhoi isa isa na dum pasi aina highlight khara tawge masida Jesu Christa na highlight khara tawbani problems lakada base church ki mathakta persecution lakpa matamda oigidawri basing ase Matthew 10 gi verses 17 19 21 si yengba matamda they will deliver you up makoina nakoi bu pithokani or nakoi gi mathakta asmaina awaba lakani haibani madudi karino hairaga governor singi mathakta natraga sakti leiba singi khutta nakoi bu sinagani aduga nakoi bu awaba tahangani haibasi Jesu na phajana haibi khrabani Jesu gi tum inbagi maramna ani shubada scourging nakoi bu yam sathi na wahan gani nakoi bu ot nei bigani Matthew chapter 10 verse 17 da aduga nakoi bu makoi ne yaroi haibani hatred nakoi gi mayokta nakoi bu yengthiba kaya su lakani Matthew chapter 10 verse 22 da aduga verse 23 da yengba matamda persecution haiba wa haisi lakani makoi na nakoi bu ot nei bigani masi lakadaba tungda lakadaba oirakadaba khuding maksi Jesu na loi na khangduna masi hairam khrabani disciples singda aduna masigi problem sing se loi na laye lakadaba lairabani laksu lakpani adumakpu disciples sing aduna karmaina problem sing ado face tawkhibano masi yamna chawraba question ni and this is what we want to learn ekhoi su masi tamba darkar oi masi ekhoi khangba darkar oi masi ekhoi su induna chatpa darkar oi karam haina Matthew chapter 10 verse 6a part to the command haye problem sing lakpa matamda persecution lakpa matamda nakhoi da attack lakpa matamda be wise as serpents lingumna yamna singna layo haibani ekhoi kalishu natabada chekshindana panglai leiraga awaba tarabadi ekhoi laibak thibani aduna sigumba problem mayam ase lakre hairabadi ekhoi chekshin thorang lokhat patai karam haina ekhoi laigani kari tawgani haibase ekhoi phajana munna khanba darkar oibani ani shubada masigumba problem sing se lakpa matamda ekhoi di Christa gi tung inba sing di ekhoi retaliate tawgada banate makoina ekhoi bu ot nei bire makoina ekhoi gi church mayambu thugai bire manghan bire hairaga ekhoi na su hekta adum aduga chakmana na pakhum pi gada banate Jesu na haibadi harmless as doves khunugumna yamna ing tapna laiba harmless oiba migi mathakta adugumba akaiba tawdaba asi Jesu gi pautangni masi ekhoi tawham thoi haibani aduga ahum shubada Matthew chapter 10 verse 18 da being a testimony mahaki ekhoi gi thazabagi testimony ase puduna chatpa Jesu Christa gi testimony oina ekhoi hingba ase ishor gi apambani Christa gi aningba aduni mari shubada ekhoi masi tawba matamda awaba yamna oigani ekhoi wakhalda pukningda thawaida asumaina awaba leirabasu ekhoi thingnaba ngamdragasu thawai asengbagi pangal aduna ekhoi ngamgani aduna we need the help from the Holy Spirit thawai asengbagi pangbiba adu ishorna pibigani ekhoi su madu ekhoi nijaba darkar oye Matthew 10 verse 20 da ubani aduga masi awaba khangba haibase laidabani aduna endurance khangba kanba masigi pangal ase ekhoi leibatai khangba kanba haibase kari haisira pangal sonba singi oide maramdi ekhoi di physical fight tawba nate ekhoi na fight tawba se karam haina tawbra haiba kanda ngasai gi haibaduni harmless ekhoi di ekhoi gi mathakta tawrakpa adumaina ekhoi respond tawba nate aduna masi tawba matamda khangba kanba yawdragadi mioiba
ama oibana natraga hakchang da I cheliba oibana aikoi gi damakta awaba yam oigani aduna aikoi thawai asengbagi pangbiba adugi matung ina aikoi khangba kanba tamba tai mathangdana being a courageous disciple Matthew chapter 10 verse 25 aduma po aikoi pukning son thaba yate aikoi gi mathakta awaba tare aikoi gi church mayam che mai thabire aikoi hujik church kapham leitre natraga punba phawbada aikoi gi damakta apan bayam leire aikoi chaithoktuna leikhare hujik hana gumna aikoi harau nungai ne ishorbu khurminnabagi tanja adu natraga kudong chabdo aikoi phangdre haina aikoi pukning han thagada banate be courageous thauna phana layo haibani Krista gi tung inba thauna phaba adu oinana ba hona batai last fearlessness Kiganu haibani isona aikoi kiba yade Krista gi tung inba singni aikoi ahingba ishorbu khurumba ahingba ishorbu ningba ishor gi macha singni aikoi kiba yade aikoi gi damakta ishor lai ichile now sing Christian gi punsi yamna laiba nate awaba mayam lakpani laksu lakhigani Jesu Christa na masi haiduna lairam khrabani ngasi su aikoi awaba kaya thengnai adumakpu aikoi kari ningsingani maru aina diaspora Christian chaithoktuna leikhraba Christian aikoi ki response kari no aikoi masida kari tamjani ngai lai kari ishorna khanghan ningbano kari no ishorna aikoi bu tamhan ningba se haiba kanda number 1 to remember the teachings of the Lord Jesus Christ. Jesus Christa gi pautak sing tambi ba haibi ramba khuding mak se aikoi ningsing ba yamna tangai phade masi ningsing daba matamda aikoi problems mayam lakpa matamda awaba mayam lakpa matamda aikoi yamna khangba ngamoi aduna Jesus Christa gi pautak sing se ningsing ba matamda aikoi da pangal lakani aikoi da o hojikti Jesu Christa na hairamba mayam adu thunglak ko masi ai khangba darkar oye khangba ngambagi pangal darkar oye haina aikoi daikadabani so remember Jesu Christa gi pautak sing tamlamba aikoi taminaramba ishor gi wahai mayam adu ningsing si haibani aduga ani shubada to remain faithful to our faith in the Lord Jesus Christa gi tung in bani I have say mana ai bu kan bi khrabani Jesu Christa na ai gi pap sengdok pi khrabani ai ishor gi macha oi khrabani haibagi thajaba adu hana lairamba adugumna ngasi su lai hangadabani hen su ai khoi gi thajaba se kan khatna ba ai khoi laigadabani Jesu Christa ai awaba kaya tarabasu ai nang bu thadok loi no turning back ai tung haloi ai nangi damakta sidri phawba punsi chupna ai gi nang bu thajaba lepoi haina ai khoi laigada bani faithful remain faithful haibani ai khoi ithanda lairamba yai church laitaba mafam da su lairamba yai remain faithful ishor bu thajaba Jesu Christa gi thajaba aduda leptuna layo haibani ahum subada to find revival of our faith as we learn endurance ngasai haibadun khang ba haibasi amna wabani khang ba se kuirak laga hena chok tharak kari aduna chok tharak patarabadi aikoi pangal ase son tharak kani hena athem batarak kani aduna revival aikoi gi thajaba ase revive tawhan badar kar oye adu oinana ba ishor gi wahai tagadabani ishor da changjagadabani ishor gi wahai pagadabani parthana tawgadabani ishor da haijagadabani aduna aikoi revival phangani aikoi gi thajaba se hen nokthok han bigani aroi bada isilinau sing to remind each other to be fearless and faithful aikoi amaga ama mafam tongan lairabasu phone da oirabasu message da oirabasu parthana da oirabasu kari da oirabasu aikoi amaga ma pukning thaugatminaraga kidana ba aikoi pukning thaugatminasi aduga aroi ba phawba thajabada lepa ngamnana ba faithful oiba yanana ba aikoi pukning thaugatminaba mathau yamna tai aduna isilinau sing ai tha khodingi laktuna visit lakpani personally aduga phone da text message ta asumaina na koi bu keep in touch tawpani hojik su ngasi recording tawriba message se ekoi mayam gi damak tani tongan leirabasu ekoi na koi bu su kaw de
nakoibu ningsingli parthana da su ningsingli nakoi natom da laite Christa na Jesu Christa na loina biri ishor gi thawai du na su loina biri Bethany su nakoi gi damakta lep tu na lairi aikoi amaga ama pau phau na si pukning thougatpinasi awa na nungai ba loina aikoi haina si phau na si aikoi gi laifam da ishor na loina bi bo isunu ishor na aikoi bu tattana matam khuding da ngak sen bi basu oisunu aikoi Christian oiriba mafam tonga tonga na chatkraba diaspora Christians khuding maksu Christian na aikoi bu loina bi duna aikoi gi laifam da aikoi gi thajaba sibu hena kan khat han bi duna ngasai gi disciples sing na makoi chaithoktuna chatkraba su makoi na chatkraba mafam aduda lep palaitana ishor gi wahai sandoktuna makoi gi thajaba adubu phongdoktuna makoi gi testimony adu phongdoktuna mi mayam da Christa bu thajanaba pukning thougatpibagumna aikoi su tausi ishor gi bor soidana phangani ishorna soidana aikoi gi punsi aikoi gi future adu hena phahan bigani haibasi mayam da thamjabani ishorna bor pi boy sunu ngakang ishor da haijase thagachari pa ishor wang thoiraba seng thoiraba ishor na hakni ngasi Bethany Manipur gi ichilinao mayam aikoi scatter tawduna chaithoktuna mafam kaya tongan na lairaba sun hak na ngasi phawba aikoi bu thadok pide ngasi sun hakki wahai na aikoi bu pukning thougatpiba na bu thagat sabani loina nei pai sor aikoi khakta natana Christians kaya chaithoktuna leikhraba Diaspora Christians mafam kuding da leiba mayam sun hak na nungsibiyo makoi gi laifam dan hak na ngak sen biyo chana thakna ba darkar oiba hak chang gi su loina pibiyo maruai na thawai gi darkar oiba kuding mak pibiduna aikoi gi thajaba ase hena kan khat han biduna aikoi na hakki damakta sakhi oina mafam kuding da chatpa ngamna naba na hakki bor na hakki pangal pibiyo haiduna thagat sabaga loina na aikoi bu pap tagi handok piba kan biba mapu Prabhu Jesu Christa gi mingdan nizabani amen.